Lung hta na sharawt wa sai, gunglau hpe shingkang hte dang ai rai, ningsin mung hpe awng dang let shi gaw rawt pru, ya shi hkrung sai, chyoi pra ai ni hte tut. Anhte Hkristan magam hta masha ni hta na laklai sha ai lam nga ai nga jang, hpa rai na kun? Dai gaw, Madu Yesu Hkristu si mung hpe awng dang ai lam rai ga ai. A lu ai hkungrawt nhtoi laban manap rai u ga law, dai ni gaw anhte The Worship Band kaw nna i, Mahkawn Dihkum 95, Hkristu rawt sai ngu ai hkying na, shingdu labau kadung ni hpe karai kajawng mat wa na re. Ngai hte rau video hpe shachyum du hkra yu ya marit. Ndai mahkawn hpe 1874 ning hta Sara Robert Lowe hku nna ka shalat da ai re. Sara Robert gaw kadi ten kaw nna Sunday school sara hku nna ap nawng lai wa nna i, jawng ngut ai hpang, mying gumhkawng ai hpung sara, hpaji ninghkring kaba langai mung hkum tai wa ai re. Sara Robert gaw Easter Sunday na matu mahkawn ka na ngu hkyen ajang ai shaloi, hpa hpe sa mu mada ai nga yang gaw, dai aten na hkying ni law law gaw, Madu Yesu si hkam ai hpe ka da ai hkying ni nga yang mung, yawn hkyen ai melody hte ka shalat da ai hkying ni law law nga sai re. Hta n-ga, Madu Yesu bai hkungrawt wa ai hpe ka shalat da ai hkying ni nga yang mung, kabu gara ai melody hte tup shapraw da ai mahkawn ni law law nga sai re. Rai tim, Sara Robert gaw Madu Yesu si hkam ya ai, lup kau hkrum ai, bai hkungrawt wa ai nga lam ni hpe i mahkawn langai kaw sha ka madun yu ai re. Dai majaw, Sara gaw Luka laika daw kaba 28, daw kaji 6 kaw na 8 hpe i mahta nna, ndai hkying na verse gaw Madu Yesu gaw anhte a matu si hkam ya nna i kasi kasang re ai lup kaw taw nga ai ngu ai lachyum hpe, lingen ai tempo, yawn hkyen ai melody hte ka shachyaw da ai re. Bai, chorus kaw mung, Madu Yesu bai hkungrawt wa ai lachyum hpe i, grau nna lawan ai tempo, grau powerful byin ai melody ni hte ka shalat da ai re. Ndai mahkawn hpe 1875 ning hta Brightest and Best Collection hku nna shawng nnan htuk shapraw wa ai re. Ndai mahkawn a laklai sha ai hkamsha lam ni a majaw, aten kadun hta i pyi mungdan law law hku nna ga bai gale nna i shara law law hta jai lang wa ai re. Ndai ram nga yang gaw, karan kachyan mat ya ai mahkawn na labau kadun hpe chye na mat na re ngu gawp sai law. Du wa na Easter Sunday ni hta mung, Hkristu rawt sai nga hkying hpe shakawn ai shaloi, ndai labau kadun hpe dum ya marit. Ndai video kaw nna e lama ma sharin la lu ai nga yang mung, like hte comment ni jaw na matu hpyi shawn yu ga ai law. Yawng ngwipyaw hkamja nga myit ga, ngu akyu hpyi ya let shakram dat ga ai law. Lung hta na sharawt wa sai, gunglau hpe shingkang hte dang ai rai, ningsin mung hpe awng dang let shi gaw rawt.